very happy. Bisa lagi Cici? Bisa lah. Enggak lah. Bisa. Enggak. Bisa banget. So, I'm not in my house. It's so beautiful. It's my friend's house. Dan ya, aku bakal beberapa hari nginap di sini. If you guys see the background, yes, aku akan beberapa hari di sini and gonna chill and have fun with them. Bakal ngobrol-ngobrol and spend time with them. Dan juga hari ini aku mau treatment. Dan ya aku nggak make up karena ya mau treatment. So I'm gonna go now. Follow me. Sekarang kita mau piko laser tuh supaya bekas-bekas jerawatnya ini hempas. Ya ampun Kak Sasa, yummy kali nih woy. Hai Junggal. Hai. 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 I'm gonna use my skincare, tapi malam ini hanya pakai dari La Roche-Posay Cicak Plus karena habis treatment laser kemarin gak boleh pakai yang aneh-aneh. Jujurly this is so good, like so good, 10 per 10. Tapi memang harganya gelo dan kalau udah pakai ini tuh kayak jelek muka kita karena dia kayak ada zincnya, jadi kayak ashy. By the way, I'm so happy I finally make a step untuk buat vlog di YouTube, cause it's been a long time, udah lama banget I've been thinking and wanting tapi nggak pernah terrealisasikan, and I just want to be real with you all and I just want to share my journey. So we're gonna get to know each other even more dengan kalian mengikuti keseharian aku, dan I'm gonna be real with everything. So bukan kayak too good to be true. So yeah, I'm gonna rest. Besok masih harus kerja and yeah,
the night. Ken, parfumnya apa kak? Minyak telur. Say hi to the camera. almost 12 o'clock, udah mau jam 12. Aku baru selesai
ngurus-ngurus kuliahan. Tadi udah ada chapel dari kampus juga, and udah spend time with the Lord. Sekarang aku mau skincare sambil mau curcol sedikit. If you see, I don't know if you see that aku tuh kayak selalu berkegiatan. If you ask me, yes, I am so tired. Dan lately, jujurly, when I start record podcast, kebiasaan podcast ya, Wak. Vlog ini tuh dalam keadaan ketidaksempurnaan. Momennya belum pas, terus aku belum mikirin mateng-mateng gimana vibes-nya dan apa gimana-gimananya, ngerti lah kalian ya. Jadi belum mantep gitu kupikirkan, tapi aku hanya akhirnya ya udahlah aku buat aja gitu, karena kayaknya kalau nunggu siap tuh nggak akan pernah siap gitu. Dan juga ya, if you see that I'm always busy. Wait, aku matikan TV. Yes, I am so tired guys. Aku tuh bener-bener lagi overwhelmed. Makanya tadi aku akhirnya memutuskan untuk pijit. I think I really need it. Dan memang waktu tadi dipijit tuh aku tuh sampai nangis, karena kayak my body say thank you gitu loh. Karena tadi tuh bener-bener kayak aku tuh udah kecapean. Dan kalian bisa tanya sama teman-temanku in real life, aku tuh sering kali lately ngeluh capek. So yeah, aku juga tadi meditate in God's word, dan situasiku ini sangat mengingatkan aku dengan cerita Mary dan Martha. Ini tertulis di Lukas 10 ayat 38 sampai 42. So I already write down apa yang mau aku bilang. Tada! Ya, jadi Tuhan Yesus, ini singkatnya ya, Tuhan Yesus datang ke rumah mereka. Dan Martha ini sibuk mempersiapkan semuanya, sibuk mempersiapkan makanan, bersihkan rumah, tau lah maksudnya ya, kayak benar sibuk-sibuk hosting, want to do her best, benar-benar melakukan semuanya semaksimal mungkin. Jadi sibuk-sibuk gitu. Sementara Mary itu duduk di bawah kaki Jesus and then listening. Dia benar-benar duduk di situ lah. Dia nggak bantu si Martha membereskan rumah ini. Jadi si Martha akhirnya dia kayak pala lah gitu kan, dibilangnya sama Tuhan Yesus, Jesus nggak lihat tuh, masa aku kerja sendiri, masa si Mary nggak bantu. And you know what God say? Jesus answer gently, itu adalah kayak gini, Martha, you are worried and distracted by many things, but only one thing is it's needed. Mary has chosen what is better. Ini tuh bener-bener aku banget gitu. Aku tuh bener-bener lagi worry. Aku nih bener-bener lagi worry and get distracted banget by a lot of things. Kayak aku nih bener-bener lagi a lot of things in my cup. Banyak kali yang lagi aku urusin di dunia ini yang harus kupikirkan. Dan sampai aku lupa what really matters. Dan seringkali juga pasti kita mengalami di posisi ini gitu. Dan God told Martha, you are worried and distracted by many things. Well, that's me. Dan tahu nggak artinya tuh apa? Sometimes we look like Martha, dimana busy serving, sibuk melayani, sibuk maybe help others, atau jadi berkat, atau lead something, sibuk kerja, okay? And then sibuk being productive, yeah. But inside we are tired, and then inside kita too anxious and then overwhelmed. It's just not right. Jadi memang daripada, memang it's all good to serve, it's all good untuk mempersiapkan dan melakukan yang terbaik, but kita harus ingat what really matters, yaitu adalah to spend time with God, to sit down with God, bukan hanya doa minta berkat, but truly sit and spend time with Jesus. Baca firman Tuhan and then be quiet, ask God, kira-kira apa ya Tuhan yang aku belum let go, apa ya Tuhan yang
What do you want to tell me? What do you want to say? Praise Him, be with Jesus. Dan that's what I need to do. Ini juga a reminder for me that during my busyness, hidupku yang sangat padat ini, I need to prioritize Jesus, because it's what really matters, okay? Ya, karena Jesus juga bilang, before you do something for me, come and be with me. Jadi kita jangan sampai sibuk-sibuk untuk buat apa ya untuk Tuhan, atau how we can be better, how we can sampai kita lupa untuk be with Jesus. So Mary mengingatkan kita untuk intimacy comes before activity. Intimacy with God need to be prioritized. And then presence come before performance. Presence of God itu bukan estetik Instagram yang kalian lihat, but that 5 minute yang kamu kasih ke Tuhan. God, I just want to be with you right now in silence. Itulah yang paling penting ya guys ya. And relationship come before responsibility. If you are a mom, aku punya kakak, punya 2 anak, so I know how the situation ya di peribuan ini. Atau if you have a lot of work, punya tanggung jawab yang besar, please remember that your relationship with Jesus, it's the core value. Ini adalah yang utama. Yang lain ini hanya topping. Ini adalah utama, okay? And God doesn't want our hand, He want our hearts. So today we need to ask ourselves, am I just busy for God, or am I sitting with God? Aku juga butuh menjawab itu. Apakah aku sibuk mengurus ini itu supaya jadi terang, atau apakah aku duduk and spend time with Jesus? Because sometimes the holiest thing we can do is to stop, breathe, and sit at Jesus' feet. Ya, sekedar sharing-sharing malam ini sebelum bobo. And ya, kita lanjutkan hari kita. Ini hari Kamis. 5 menit lagi udah hari Jumat sih. Good night. Ya, udah aku pakai loh tadi. Astaga. Walah, itulah gara-gara kalian. Maka, okay. Good night guys. Selamat pagi Indonesia. Fun fact, I always use coconut oil as my lotion karena kulitku tuh kering banget, ngep. Jadi nggak boleh pakai lotion yang berparfum. Jadi kayak on my daily basis aku pakainya coconut oil. Day 5 dari Pico Laser. As you guys can see, so much brighter. Geng, I've been reading this book. Ini aku kasih tunjuk ke kalian. Judulnya All That You Deserve from Jacqueline Whitney. And this book, ini tuh kayak isinya tuh kayak letter that makes me feel good. Kayak menyenangkan hati dan sangat merilekskan pikiran ya. Karena dia kayak love letter gitu, kayak you doing well, you deserve it, bla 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 bla. Like ini ya. If today was difficult for you, which is it is for me, I hope you know that tomorrow can be better. I hope you know that the moment that are uncomfortable or hurt
or don't make sense will pass. I hope you remind yourself of all the times you didn't think you were going to feel better, but you did. As you go through your days, remember that every moment is just a moment. When you can't take it one day at a time, try to just take it one breath at a time. Take really good care of yourself and know that it's okay if you don't accomplish everything you told yourself you needed to do today. You don't have to start a new routine or healthy habit today if it feels like too much. You don't have to be as productive as people that you see online. Your life is your life, and you only have this life. Tomorrow it will feel a little bit better. You are safe, you are being guided, and you will have everything that you need. So yeah, this book really makes me felt love. And also I've been reading a lot of books setelah aku punya Kindle. Kindle ini adalah jujurly barang yang I don't think I need it, but waktu aku punya, ternyata I need it so much. Like literally almost every night aku tuh tertidur dengan membaca Kindle. Kayak kalau main HP itu very stressful gitu, rasanya kayak drain dan tidurnya itu nggak nyenyak. Tapi kalau baca, kayak tidurnya itu dengan nyenyak, and also makin cepet terlelap gitu. So yeah. Jadi aku sayang kali sama Kak Putri dan Rix ya. Jadi teman kamu ya? Mereka lah. Mereka lah apa? Di saat aku lagi apa, mereka lah yang ngapakan. Biar nggak apa kali. Okay guys, I'm gonna continue to work. Bye. Ya ampun ya Tuhan, matilah dia. Sini dulu manis. Desya. Oh, Enak ini. gara-gara nengok Kayak orang mau COD musang kerja. gara-gara nengok TikToknya Gilang. Dia bilang dia jajan ini karena ini cuma 100 kalori. Tapi ini enak. Gila, semalam singgung di Athena. Promina ini memang enak Ren. Promina yang Memang aku gila, tapi kawan-kawanku mensupport kegilaan aku. lihat teh. Si paling promina. Mari kita coba ya. Udah guntingkan lah bos. Kalau ini baik kasih kata orang buk tangan, 3 orang mengerjakan. Mari kita coba mie kuah promina 100 kalori untuk anak-anak. Oke. Aromanya wangi sih bun. Wangi ayam. Oke lah. Dia agak Rasanya sehat. plain gitu. Rasanya sehat. Terus aromanya kayak mie, tekstur mie-nya tuh kayak mie gelas tapi. Tekstur mie-nya kayak mie gelas. Tapi ini lebih halus. Tapi bosen, pengen ngunyah. Oke. Oke, mau nonton dulu ya. Geng, sekarang udah jam 11 malam. Oke, jadi tadi aku jam 10, jam 9 aku nonton 1 jam Bridgerton.
been waiting for that movie for so long. Akhirnya mereka udah main lagi episode 4. So happy, so excited. But I try to have a self control supaya nggak nonton 4 episode sekaligus, cause ini udah malam, I need to sleep. Terus jam 10 aku ke kamar mami daddy, spend time, pijit dan pakein lotion. And dulu pas kita kecil mereka yang kasih kita tidur, tapi sekarang most every night aku yang kami anak-anaknya, me and my sister, kami yang put them to sleep. Jadi kayak ya udah siapin apanya, airnya, matikan lampu gitu-gitu. Jadi itu kayak rutinitas almost every night. Pakein lotion gitu, pijit-pijit tipis. That's how we spend time with them. And yeah, right now jam 11, I'm gonna read books di Kindle and pray and sleep. Padahal sebenarnya kedaginganku nih pengen kali melanjutkan Bridgertonku itu. Tapi aku harus punya self control ya, besok masih ada hari. Karena kalau kita bablas kan bisa gak tidur. Okay, good night, I love you. But then the word wash actually means a routine cleaning of one.
So, halo teman-temannya Feren, selamat datang di Indomaret. Ya kita mau GR for latihan jam Sunday. 2. Bye. Shalom Indonesia. Shalom Indonesia. I know I look like a mess, but special thanks untuk Cimel. Hidup lagi capek-capeknya aku dikasih minyak angin. Best. So thank you guys buat seminggu ini udah ngikuti vlog ini. We are so happy to have you. Make sure kamu nonton lagi karena akan banyak keseruan dari kisah hidup Feren dan yang pastinya akan ada aku. Oke, kalau kalian sedih jangan lupa bangkit lagi. And bye bye. Sama. Nah sekarang aku kena kenal reading. Sinangga tulo, sinangga tulo, semua. Guys, I'm so tired. So tired. Udah kalian ikuti kan 1 minggu ini aku ngapain aja. Jujurly I am so happy and I really enjoy buat vlog ini. Cuman jujur struggle-nya adalah karena aku record pakai HP, jadi kejar-kejaran dan memorinya full sering kali. But hatiku happy. So hopefully aku konsisten and thank you guys for watching. Sorry aku dari sini. Aku udah capek. Bye, I love you. Mwah.